Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны иу цымыдисаг хабар. Кӕд сӕрды къӕсӕрыл лӕууӕм, уӕд хабар та хъызт-зымӕджы арфдӕр ӕвӕрӕнтӕй иу у. Ног азы фӕлладуадзӕн бонтӕ ацы хатт фӕкъаддӕр кӕндзысты. Фӕллойадон кодексы амынд куыд ис, афтӕмӕй дыууӕ афӕдзы арӕныл уӕрӕсейӕгтӕ сӕ фӕллад уадздзысты фыццӕгӕм январӕй ӕстӕм январмӕ. Раздӕр-иу фӕлладуадзӕн бонтӕ баисты дӕс. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ цыппӕрӕм, стӕй фӕндзӕм январь ӕнӕуый дӕр сты сабат ӕмӕ хуыцаубон. Уымӕ гӕсгӕ сын сӕ хъомыс ахӕсдзысты 2012 азы майы бӕрӕгбӕттӕм. Развӕлгъау уынаффӕмӕ ӕркӕсдзӕн социалон-фӕллойадон ахастыты ӕртывӕрсыг къамис. Кӕд йемӕ сразы уой, уӕд хъӕппӕрисы дарддӕры фӕндаг уыдзӕн Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары стъолмӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Ахӕм хабӕрттӕ кӕронмӕ фесты нӕ ног фембӕлдмӕ.